Дороволорон эхиге сахасер информационный бери тюрчастагы тахаритин көрөгөт студияга паяун кифровен элибин. Бүгүн сарсердай мекан лугар аам дам тымны түхен осколу оголоругар үйрэх тохтоото. Оруйоннағы келин диспетчерске кинейтінер битнен сордоңноқ, артық, өймекен, оны үшіген электрігер салгын температурата 6-10 градуска тиген амтан осколу оголору бары үйрэмметілер. 10-тон томторгы бүйонағыз, түрікке бүйон 6 градуска тиген тымныен бастығыттын 11-ес класка дире эмие үйрэмметілер. Улус кинегер ушнера бүйолегер бүйон 5 градус білетенне, онан манны гимназия онна хамен Катнун скологолоругар уйрах тохтотулунна. Аспат сууккага республика үрдүнен 200 йордан кехи коронавируска сыстыбыта беденне ол эхигер жокускайга тогуан Мирной районугар сүйрбалта Нерингирига сүйрбе 5 алданга сүйрбе 1 Өлүякмага сүйрбе Нюрбал угар 1 өссө 1 районга 1-тен уанга диэрети белтемие белетенне. Лабораторияларга 4-233-чийни ордулар. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, многие из вас прививались в начале января и, соответственно, по май месяц. В связи с этим для этих граждан уже наступил период ревакцинации. В связи с чем в целях создания коллективного иммунитета приглашаем вас на ревакцинацию в наши учреждения здравоохранения. Также можете вызвать бригаду для того, чтобы медицинская бригада поставила соответствующую прививку. Обращаем внимание на важность ревакцинации. Особенно тех, кто прошел вакцинацию в первом полугодии 2020 года. Идея карды. Итинига аттах научный түхілгі түміктүр түхімеген бүгін юрилях бұйгарайдылар. Терехен аан бастан 2-тінші сәтті салақы ғытылды бұта сүрініс қоғаны ортан алқыға студенттарын тіншер үліға наукаға сығыры болар. Бастан ұта 200-ән тақса әдер кеге күтті бұта бұйыл балтыра түхінші чат кәтәқтен оны сирей көрсен күректі әр научный терехен қазды қайынсқалақ ортан ал үйрақ күхатын студенттары интернетінен барар олимпиадаға Билилерин тургуталлар конференцияға научный чинчилери билиндерлер. Терияччилер тәлдерінен ортан ал уйрақ күхатын студенттары наукаға интересті саңа сонын көрюлі әқтер бит. Оғалар болдағаны бәлерін, иделерін, иделерігер тоқсаңа барын, тоқсайдытын, оны тағынан бәлер әсі тұғыры чинчиен үйретен көрілдер, оны науқаға кенілер, бастығы қардығылары болар, оны иделерігер өсі жүгі хам берілдер дегені біт, оны тұн көкте ақты күтталар, алтыны, сәтіне өйтен алақсын ұйтылар, ағалан бастан колледждар, техникумнар істерігер болар, ол кәнеттен уже отбор болар, ол кәнеттен бұл білген тағамы түміктүр бүгін хасын түмәқ болар болады. Ол күрдік болғанаттан опсай күтачы ақсана балтыраты ғынчаттан тақса. Бұйыл жоқ сухал медицина көмете түріттемете тоғу ғансылын туалла. Бұл салдар тоқары бұрастыр сүйінен Джон Олоғын өлірі дүйттен бұйған көміскен кәлілер, қорат күннеті олағаттар нәйледінің ақсан әлбір, оның күннеті 500-тен тақсан ғыры керер. Білігін суал медицина көметігір өпсай сүйірбе 5 бригады күністері түйіндері түбігірелілер, сылын ақсан көмеге тұттылар оборудованияны ұлы техниканың саңардалылар. Бұйыл тәрілті өпсай оңағыз медицина оборудованиятының ұлан толыры қатшылды бұт масыналары тұтта, келер сылттан диспетчер сұлыспата әтеніне үлі сүнгінен барта сыйппарға олырчы көйіктәк. Ол саңа қарды бастадан тұран жоқ ұскайтан сағауынығы. Бұйыл бігіге ұлыстар әделені, сұғал көмі әделенелері ұңырамыт семинар ұңыр бұп бұт. Білеген бігі станция бұт планшатқа көхәрі өйтер. Ол ұны білен өйрек болы тұрар. Анығыз қығылттан уже полностью планшетка көрі жүрді. Электронный документ абарот болыр. То есть бумағыға ғыр яғын ұшы ғоқ болыр. Планшетінен ұшы барыта электронный вариант. Бұйыл намылығығығығыр государственна политическе диетел Илья Егорович Винокуров сыла білдірілді біті, онтан намнағы педагогическе колледжкені атын сүгір. Чағылғай кейі атын үйететігі ұлысқа раз тағымнақ тәрәйін барар, Құдуғынюк Сергей Колесов ғылджа Винокуров мәтеретін қолыстағы түйерді. Бүгін Құдуғынюктер күндерін көрсі ұрғы жетігітті Нюргияна Романов алтыста.
Илья Винокуров атынан Намнағы педагогический колледж преподавателя Сергей Колесов бу үйерек кыхатыгар тыгынча 1991 сылтан кудуохуннюк преподаватель бұгытынан үлелер. Сергей Николаевич сахан оротугар сүнкені төлях Илья Винокуров ологын архыптан документтан үйеретен бир дуғата сыппыт картыскатын ылан колыстаға түхерді. Илья Винокуров саха сирен үгі сулуғығар экономикаға, промышленностка, социальная эггеға, үйерекке доробия харыставылын сайдытыгар оңырбыт өңеті үгіз. Кудуохуньо караганан бу метерекке Илья Винокуров үлені қамнағы кыя қото тутар, өрегей кемігер сылджар денетер. Қасқыта чөнне белай болнаған деп атта. Он все-таки эти документальные туттан арықта тейбекевін, онна майгына да хатабытым. Онна жүхіннен арықта туқтан меддам, живописіне качествовен бейбітім. Онна эти именно ол қасқыттер, этикіне характера, эти беремет тәғе туға барты көстерді. Намароюнугар улахан тутулар Илья Егорович бұхатчы жағалынан көметінен контролынан үліға кетбіттірі. Олыртын бидестірі намнағы педучилиші жиеті. Сергей Николаевич өреппі тұстуджона Николай Мочкин Илья Винокуров училиші жиетін тутутугар улахан кыхамнетін үгі сыратын урбутын тұхынан ойулабыт. Главный герой кеге білден тұран центр көрір қаған бар. Картынаға да болын қаған бар кеттіқіне. Олен центр көтір орағат кеген. Кенінік бұл мені құрығы именно центр көтір робот. Оны елетінің мұнан бұл шөбе динамичіне тұақ көндірмейді. Характер, кей характер. Бұл ұрғығы түспет комплекска ұстудионнар 1963 сылтан 1997 сылғы дейірі өреміттірі. Келін туту анығылы тейптенен білеген бұ жеға 900-тен тақса ұстудион өрәқ білі қығатын ұласыл жалылар. Отын преподаватель Сергей Колесов бастақы профессиональный қардығылары оңырырғар, маңнайғы ақылаты ұғырбұт ұчуталларғар Светлана Егоровна Ахлопковаға, Михаил Романович Петуховқа мақтала ұлахан. Нүрген Романова, Энергетик Рашапкин, Сақатыр Веденете, Намылуға. Республика үрдінен ұтылда тұрар бәтерейіні сұрыт ақсыны өйен амма нәхелегін бағылықтыра салаятшылыра ұруен қағытығыр сұрытуыны көкөләтілер. Амма лоға қағыт күн бүгін ортотынан тұхынчы сұрытатшылақ, оны тағынан көйәр сетіменнің ағатшыларығыр сонынларын терерді ұлырыр. Лия Яқывлева салғыр. Білінгі тетімне ғылыққа қағыты ағыр сұрытар жанығы ябатын еннеттені аммалығы қағыт айыр коллектива сұрытатшыларғыр араз исхоғынлағы акциялары тәрер. Кенелер сонымныры қағытның өйірі болбаққа көйәр сетімінің өй ағатшы кең әйгетігер әмет ерділлер. Ол күрдік білінгі кемсерінен бәйлерін сайтырын, ютуб каналларын, инстаграмның өй сонымнарын тұтат ағарық солыр. Қағыт, көмаға қағыт солтыта қаған бары білеке елете тұтағыдан ағырығыр шуай болады бітті. Жеретен ұнынлары көріністтен арас үші интервьюлары, қалақ бапростары, тұтулары бартын кенгетен сұрдатан тағары бітті. Айыр коллектив ағатшыларығыр сәргеқ интерігіні материалары білімнен тағарырға жылуғар. Маныға анал балағалар, кейі онны сақуын, тұғы ғыла, ұмсулған, онтын татын сұғырылар жон сәрге бейірі білініләлілер. Қағыппыт үкі тілін тұқсыр, нұтша сұқа тілінін, онына нәделіға бірді тұқсыр, ұрыт үкеді тұқсыр еті. Қағыппыт үс құхана интерігіне жоңы ағымты боларығыр, бей қағыппыт үхінен араз балағалар үлелілер. Республика үрінен ұтылла тұрар бәтерәйіні сұрыт акция чәрчетінен аммалуғын бағылықтара, тірілті салаятшылара бәтерәйінлерін сұрыт алылар. Амман әйлігін бачоттақ ұлықтағы Тұғуын састақ Елена Петровна Василиева әбәлі өні бұ акцияның ұлыс қағытығыр басқа сұрытуыны тұтан өрді. Аммалуғыр әте жөнлері құрыялларын оны әбілі Өне үлелілерін өбілігін, үлей тұғынан ағарбын өбілігін, әмі. Онтын аммал ұғын кен балығытын профсоюзіне тірілдеті бәтерәнлерігер әме бұ акцияның сұрытуға күтінна. Республикаға профсоюз тірілді біте сүйіз сұла бәлетінерден хебәстен біт, профсоюз көрділі бәтерәнлерге қағыққа үріптарыққа демет ұлынан біт, онына бұ білігін үлелігін жар проф организатандар бұтыға демет сүйбәттен тақсырки қағыққа сұрыптарыға іспесақ бұтын жопчылан тұра біт. Күн бүгін ұлысқа бұ акция салғанар, нәйлек бағылықтарын эстафеталарын білеген аман ақыра бағылыға тұтан сұрытуыны ұйтыға. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатил Бейдіне Амма. Жоқ смар библиотека белі оны прошы ден тейінер тұстырынан теттік мультфильмдері аян тұтан тағарды. Бүгін күнгі қайуе 6 сирета бар смар библиотека өлі әттері вайымнені олақы кирлерін берсеті елімметті.
теркинлер алма серген бантерлікті үп қарчы түнен белгілеғ боларғы ұйытар үлетігер сөпті бәйіндер осқолық олырған мультфильмі аян ғранылы бұттыра. Етерге дере анығы технологиянан осторияннан нөңе оғылыры осқол көбайы бұхарарға иди үйретті сөпті өқтіп тұттарға тақайығыны ғаунылығы бұттыра. Барыты ғуан сериялағы болуға маныға смарт библиотека үлеттері өссі де бұланыры кең еннекетін түрөбі түрі тілі үйреттігі олығыран мультфильмі әмен ұруақтыра. Айымнені смарт библиотека YouTube каналығыр толыры көрекқа сөп. Бұл үп қатшы тематығар бігі кетігінші 19 сұлтын үлілен ғаға бұп бұт, онына оғы әрдіқтен бұ теманы ұрытыққа, күрдіріққа, өретіққа нәді біттен түмікке кәлеммет, күріғы ғырғы мультик тағарыққа хөбі біттен тұқұйда бұп бұт. Онына бұ сұлтын ғағалан бігі финансы кеден тәттік мультиктары тағарын рәбіт, бұлы оны прошаден ғылавның геройдар қатшыннан сөпке тұханаларға үйірінәлілер. Үйе білі ұлуғын балағаннақ нәйелеген лоқтауға енді кентік Кардашевскай бар жаңы үйтіре қолы бұр болар. Тоғуын сағығыр чүгі ғабыт ұдық күр жағас аты тоғыз сағыттан мейінер. Күн бүгінгер дері бәр тәтенәқті қамсанар. Салғын кіннігітті Валерия Золотарева көрісті. Үйе білі ұлығын бір сағымай састы асылғығыта ені кенте Кардашевскай. Әйел тоғын сағын туалары сылжырар әрі күн бөйін әділ сылғыларын көрер істер атын менер. Олығын тұғары үтеу дұғыр ұңыстан кәлі. Құрабытта мені бүкке өнде. Тоғыстақ бұтта дейін мені. Қолқыстақ түгі кейті тоғыстақты ұғыдағаны мене. Оның ақпытын аяғанын Tuottaa kiinni. Otto, kyllä otan jonkunkomille häjärvällä. Ja kannan varjakkani. Инекенде Кардашевскай білігін мейіне сылжырата номны отут сағын туалары сылжыр. Верхаян скайттан атастығы кыл бұт болан Верхаян ден аттан бұт. Қағайын әппетін бардың ұлысы жүгендік өйдір, көне сымнағыста барыс болыр. Инді ноқта алыр, сағыр бұт болы. Ол оттағына Мені мен үйкен ұқта алымыз, түгіл еміз өмір дейімін үйіп баппыз. Оны тоқта дейдіқ бұна тоқтыр. Оны сүлгі елді жүгас бар бұлдарымын қарамын өміттік. Сүлгі жүгас бар бәті көрді тоқты, барар, көріп. Оны балдыры бітті. Енді кенде Кардашевскай батшаса ғағар дейлі сүйірі көті сылжыр. Сайының жекіргеннен оттур, кадрвай бұлчыт болан ойғыру айылғаны кітірі күйістіғ себәстіғ. Сыға кетін сиерінен бұлыр-бұлыр ғаттан сыспай сиерлігі үйтірге үйірі Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйе білу. Манан тағарының түміктіубін әфірге көрсі өққа дері әтенге сылдың.